Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue à notre émission extraordinaire depuis Jérusalem, depuis les studios de Chutz Chesed, en présence du Rav Shalom Aroush. Bonsoir Kvadarav, merci d'être avec nous. Bonsoir, Toda, merci Hashem, Toda Hashem. אנחנו נתחזק היום, צריכים לחזק. דבר ראשון צריכים לזכור, להגיד תודה. Il faut qu'on se renforce aujourd'hui. La première chose qu'il faut se rappeler déjà, c'est qu'il faut dire merci. תודה השם, שמפגיש אותנו פעם בשבוע. Merci Hachem qui nous permet de nous rencontrer, de nous voir une fois par semaine. תודה השם, מחזק אותנו באמונה. Merci Hachem qui nous renforce dans la foi, dans l'émouna. אנחנו עושים כל מה שאנחנו עושים בשם כל ישראל. Et tout ce que nous faisons Hachem comme d'Israël. Et si הרב אם אפשר היום, זה היום ה-30 של הבחור הצעיר שהיה התקף לב בן 29. היום זה ה-30 שלו, אם אפשר להקדיש את השיעור ליעקב ישראל בן תחיה. מה הרב מסכים? בוודאי, מה? Voilà, on va dédier ces paroles à Hachem pour l'élévation de l'âme de Yaakov Israël Ben Tria. Hachem. היה נושאי? לא. היו פה אחים, אם הרב זוכר, האח שלו מפורטוגל. על אבא שלו. וזה היה הבן השני של זאת השם. עושים כל דבר בשם כל ישראל. On fait tout au nom, on dédie tout ce qu'on fait maintenant au nom de tout le peuple d'Israël. נשמח, תבוא יתברך Pour שמו. réjouir le Créateur, loué soit-il. אנחנו מסיירים חודש אדר. נכנס אדר, מרבית משמחה. On se trouve dans le mois de Hadar et on sait que quand le mois de Hadar il rentre, on doit augmenter la joie. צריכים לחיות את האמונה, להגיד, הדבר שאדם מתחבר, מחבר את מותו עם השם, זה האמונה. האמונה זה חיבור עם השם. Il faut se renforcer pour s'attacher à Hachem et la chose qui va nous permettre de nous attacher véritablement à Hachem, c'est la Emouna, c'est la chose qui a travaillé. צריכים לומר תודה. תודה. כל דבר שמקבלים מהשם, תודה. Il faut savoir remercier pour chaque chose qu'on reçoit d'Hachem, dire merci. התודה היא רפואה, ממש רפואה לנפש, לגוף. למה? שישמח בחלקו. והתודה זה שאתה משמח בחלקו. זה רפואה. Le remerciement, ça amène une guérison au niveau de l'âme, au niveau de l'esprit, comme au niveau du corps. Parce que littéralement, quand on se met à remercier, c'est qu'on est heureux de son lot, heureux de sa part. Et d'être heureux de sa part, ça amène la guérison. רבנו כותב מספר גדולה, להיות משמחה תמיד. Mais Nachman Breslev, il écrit que c'est une très grande mitzvah d'être tout le temps dans la joie. להתגבר, להרחיק עצבות מהמראה שוחרה בכל כוחו. Et on doit se battre pour écarter la tristesse, l'amertume de toutes ses forces. רבנו אומר, אל תחשוב שיש לך עצבות, אז מה אתה יכול לעשות? טוב, אתה צריך להילחם בזה, להרחיק עצבות. Mais Nachman te dit, ne crois pas maintenant que tu as un coup de tristesse, c'est pas grave, ça va passer, tant pis, laisse-toi aller. Non, il te dit, tu dois te battre de toutes tes forces pour éloigner la tristesse de toi. רבנו כותב, כל המחלות הבאים על האדם, כולם, באים רק מקלקול השמחה. Rabbeinu, il écrit de manière explicite que toutes les maladies, toutes sans exception, proviennent uniquement d'une dégradation de la joie de la personne.
פלא, הוא סיכם את כל ה... רבנו אמר, קלקול השמחה. הוא סיכם את כל הרפואה Il a juste dit la joie. Il a réussi à résumer tous les problèmes de santé. כי רבנו מסביר לנו למה יש 10 ניגנה. Il explique Rabbi Nachman qu'il y a 10 sortes de mélodies. שזה שמחה. Que c'est de la joie. שזה מרמז לשמחה או שזה שמחה בעצמו? כן, בנו כותב בחינת שמחה. Ok, ça correspond à la joie, la dimension de la joie. C'est 10 sortes de mélodies. Ok. ויש לאדם 10 מיני תופק. Et l'homme, il a 10 sortes de battements. Battements du cœur. De pouls, 10 sortes de pouls. הרפואה לא אומרים שכך. רבנו יודעת הרפואה יותר טוב. La médecine, elle dit pas ça, qu'il y a 10 sortes de pouls chez l'être humain. Rabbeinu, il connaît mieux que les médecins. רבנו אומר שהשמחה מחיה את הדופק. Et Rabbeinu, il explique que la joie, maintenant, c'est celle qui va donner la vitalité au pouls de l'homme. Le pouls, donc les battements du cœur, qui va alimenter tout le corps. על כן, כשיש קלקול גם בשמחה, אם יש קלקול בשמחה. Alors, s'il y a maintenant une détérioration au niveau de la joie de la personne, son état de joie, על ידי הדופק של האדם מתקלקל. alors le pouls de la personne, à cause de ça, se détériore. En fonction de la détérioration de sa joie. Le proportion de quelqu'un est à Simcha. אז אמרנו, יש 10 מיני הדופק. כן. מה מחיה את הדופק? השמחה. כן. 10 מיני נגינה מחיים את 10 מיני דופק. כן. עכשיו אם האדם יש לו קלקול בשמחה, הדופק שלו לא עובד טוב. כל הרפואה של האדם תלוי באדם שטוב, שלא טוב, אין לו שום מחלה. Donc on a dit qu'il y a 10 sortes de poux, il y a 10 sortes de mélodies, que le pouls dépend des 10 sortes de mélodies. Ces 10 sortes de mélodies, c'est la joie. Et que donc maintenant, s'il y a un problème dans la joie, ça va donc atteindre les 10 sortes de mélodies qui vont atteindre les 10 sortes de poux. Les 10 sortes de poux, c'est le sang qui passe par le cœur. Et on sait très bien que si maintenant, au niveau du pouls, au niveau de la circulation du sang, il y a un problème, bah, c'est tout le corps qui a un problème. Et la joie, c'est une très grande guérison, nous dit Rabbeinu. שבא המשיח, יהיה שמחה גדולה. Espérons que Mashiach vienne aujourd'hui, parce que quand Mashiach va venir, il va y avoir une très grande joie qui va se déclencher dans le monde. רבנו אומר, אז לכן שיבוא המשיח, לא יהיה שום מחלות, כולם בשמחה. Alors Beno, il dit que quand Mashiach va venir, il n'y aura plus de maladie, parce que tout le monde sera dans la joie. חוזר עוד פעם רבנו אומר, הכלל שצריך גבר ממש מאוד בכל הכוחות להיות אך שמח תמיד. Donc Rabbeinu se répète, Rabbi Nachman il dit ici maintenant qu'il faut de toutes ses forces se déployer, se battre pour être toujours et uniquement dans la joie. לכן זכינו לכתוב את החוברת שמחת חיים. Pourquoi on a le mérite d'écrire le livret Joie de vivre? Disponible de partout. Ouais, Shama. Disponible de partout, sur toutes les plateformes, sur tous les formats, en français. Voilà, on a en français, toujours en français. Voilà, vous avez l'équivalent en français qui existe, disponible, facile accessible. Celui-là il est en anglais. Il y a aussi en anglais si vous voulez d'ailleurs. Il y a aussi en espagnol. Il y a plein de langues, voilà. Il y a le choix. La langue qui vous convient, le format qui vous convient, livraison quasi immédiate, très rapide en format papier, digital immédiat. On va faire mieux.
אז לנו צריכים ללמוד את החוברת הזאת, ממש ללמוד אותה, ממש להתפלל לחיות, להאמין מה שכתוב בחוברת הזאת. Il faut étudier ce livret-là. Il faut véritablement prier pour vivre ce qu'il y a à l'intérieur, prier pour avoir une foi authentique dans les mots qui sont écrits dedans, pour le vivre. החוברת הזאת מחולקת לשני חלקים. Ce livret-là, il est composé de deux parties. חלק הראשון מסביר לכל אחד מאיתנו שידע שהשם בדבח תמיד אוהב אותנו. Première partie de ce livret nous explique que Hachem, le créateur de l'univers, loué soit-il, il nous aime chacun d'entre nous. Il nous l'explique bien. Là, c'est des mots, on entend, mais là, on a la preuve par A plus B. Ou Arav Mochiach, qui est Arav. כי העניין צריכים לדעת שהשם בדבח הוא לפחות כמונו. Savoir qu'Hachem, il est au moins comme nous. מה זאת? Qu'est-ce que ça veut dire? אתה רוצה לעשות רע לילדים שלך? Oh, évidemment, est-ce que moi, je voudrais faire du mal à mes enfants? לא, חס ושלום, non. צריך להם רק טוב. Je vais leur faire que du bien, ודאי, c'est רק טוב, je vais faire que du bien. יותר טוב מטוב. לכן, C'est Chalé Yachar, כאילו. C'est moi, c'est Chalé Yachar. בדיוק. C'est vraiment l'esprit droit, que c'est pas possible que toi, être humain, tu peux mieux vouloir que le créateur lui-même. Tu veux ça pour tes enfants, ודאי qu'Hachem veut ça aussi pour toi. צריכים להתפלל על זה, שבקש ממה שאמרת, תן לי לדעת, אין, שאתה אוהב אותי תמיד. Il faut prier pour ça et demander à Hachem, donne-moi la connaissance et la conscience pleine que toujours tu m'aimeras. Tu m'as aimé, tu m'aimeras. המלחמה של הטרדה עם האדם, הדבר ראשון מכניס הטרדה לאדם מחשבות, השם לא אוהב אותך, והלילה השם שונא אותך. Toute la guerre du mauvais penchant, c'est de faire rentrer dans l'esprit de l'homme, dans la tête de l'homme, qu'Hachem il t'aime pas, voire pire que ça, qu'Hachem il te déteste. אפילו אדם לא אני מהשעבר, אני מכיר הורים שהבנים שלהם עשו ועושים. Rav dit, je connais des parents que leurs enfants, ils leur ont fait vivre des vertes et des pas mûres, et ils continuent à leur en faire vivre des vertes et des pas mûres. מתפללים על הילדים, ובוכים, מבקשים, תפללו עליהם, שחזרו בתשובה, לכאורה, כל אחד חשוב. ילד גשם, תשכח ממנו. Normalement, voilà, on voit que ces parents-là, qui ont des enfants, qui leur font vivre des choses, qui font des choses vraiment contre le gré des parents, qui sont très éloignés, que ces parents ils demandent, qu'on prie pour eux, ils prient pour eux, ils pleurent pour eux, ils agissent pour eux, ils font normalement, tu devrais dire, ça y est, ok, cet enfant-là, il est parti dans le décor, oublie, ça y est. אין דבר כזה. אין אפשר לחשוב, לשכוח מילד, אין דבר כזה. C'est impossible d'oublier un enfant. C'est impossible de penser cette proposition-là d'oublier un enfant. אז לכן אדם, לא משנה מה, אפילו עבר מה שעבר, השם תמיד אוהב אותך. C'est pourquoi on voit de ce genre de parents qui ont un cas complexe et très compliqué, de la manière qu'on voit qu'eux ils lâchent pas l'affaire pour leurs enfants, nous-mêmes, on doit savoir que peu importe par quoi tu es passé, peu importe ce que tu as fait dans ta vie, toujours Hachem il t'aimera. Hachem il baissera pas les bras. ב-18, כן, כתבתי השם יתברך אוהב
כל אחד להבין שעיקר הצער של שלך בבנים שלך, מה הצער הכי גדול שיש להשם? שלא יודעים כמה השם אוהב אותם. Le Rav, il a écrit dans son commentaire sur la Mida, il a écrit un siddur, le Rav, où il a des commentaires sur la Mida, sur la prière, et là-bas il a écrit que sache qu'Hachem il t'aime et que l'essentiel de la souffrance qu'Hachem il a, c'est que ses enfants n'ont pas conscience qu'il les aime. C'est ça la souffrance d'Hachem. La plus grande souffrance. Qu'on n'ait pas conscience combien il nous aime. הדבר השני שכתוב בחבר, שאדם ידע שהוא, מה זה האדם? האדם זה הנשמה שלו, לא הגוף שלו. La deuxième partie que le Rav il a écrit dans ce livret, Joie de vivre, c'est qu'un homme il sache qu'est-ce que c'est un homme. Un homme c'est pas son corps, un homme c'est son âme. כמו שכתוב, שהגוף זה כמו לבוש שלם לנשמה. Comme c'est écrit que le corps, c'est l'enveloppe de l'âme. C'est les vêtements de l'âme. שאני עם מיכאל, אם נתמקד על המעילה שלך, אני אתמקד. Alors il dit quand je parle à Michael à moi, je m'adresse à ton manteau. והנשמה של היהודי היא כולה טוב. La neshama du juif, elle n'est que bien, elle n'est que bonté. C'est que du bon. והרצון של כל יהודי רק להיות טובו, ולרק לעשות טוב. Et la volonté de chaque juif, elle est que d'être bonne, uniquement bonne. הרע, זה לא אתה, זה יצר הרע. Le mal maintenant, ton mauvais penchant, tes travers, c'est pas toi. C'est ton mauvais penchant. אם אדם יודע שהוא טוב, וכבר מצליח להקיט את עצמו, שהוא טוב ורוצה לעשות רק טוב, לא יכול להפיל אותו. Un homme qui arrive à cette compréhension claire qu'il est vraiment quelqu'un de bien, qui a commencé à apprendre à se connaître véritablement, qui décèle en lui que ma volonté elle est que positive, même si dans les faits c'est pas encore ça, mais moi ce que je veux c'est que le bien, que je suis que bien, le mauvais penchant, le dit le Rav, ne peut plus le faire tomber. רבנו אמר שיצרה לא רוצה את הערבה, היא לא רוצה להפיל את האדם, את האדם לחשוב שהוא רע. Rabbeinu m'a dit. Rabbeinu, il nous dit que le mauvais penchant, ce qu'il veut, c'est pas la faute que tu vas être amené à faire. Son but, c'est pas de nous faire fauter. Son but, c'est la tristesse qui va suivre après la faute. Ou là, il va nous abattre. כשאדם הוא יודע, אני טוב, רוצה לעשות רק טוב, רוצה לעשות תשובה, רוצה לעשות רק טוב, אז להתגבר על כל מיני סודגיה, ישרה, הכל. Un homme maintenant qui sait pertinemment que moi ce que je veux c'est faire que le bien, je veux que le bien, j'ai qu'envie d'une seule chose, c'est d'être quelqu'un de bien et d'avancer dans le bien. Alors maintenant, peu importe c'est par quoi il va passer, il arrivera à se relever, il arrivera à dépasser, il arrivera à surmonter. רבנו כותב, צריכים מצווה גדולה, בשמחה תמיד, אבל שעה ביום לעשות תשובה. Rabbeinu, il nous écrit, il y a une mitzvah, une très grande mitzvah d'être tout le temps dans la joie, mais le reste du temps de faire tchouva. Une heure par jour de faire tchouva. Toute la journée donc. 23 heures. 23 heures pour Rim, et une heure qui pour Rim. Une heure qui pour par jour et 23 heures pour Rim. אצלנו. heureux sommes-nous. בשביל להיות מסמך תמיד, זה מודע של ממש האמונה, מה שכתבתי בחורף, ממש התפלל על זה, ממש... Pour être tout le temps dans la joie, c'est exactement ce que j'ai écrit dans ce livre, nous dit le Rav.
de faire le travail de ce qui est écrit dans ce livret, et de prier dessus pour accomplir et de vivre et d'intégrer véritablement les deux parties que le Rav a décrit là-bas, pour arriver à une joie qui soit constante. non. Ah voilà, donc on rappelle comme chaque semaine. Question. תשאל מה שסיפרת על הגירושים. Ok. Alors, on a il y a eu, suite à la guerre, donc, bon, il y a plein de gens qui pensent à faire l'Alia ou qui sont en train de le faire, B'ezrat Hashem. Et d'un autre côté, il y a des chiffres assez alarmants en Israël sur les couples donc, qui ont fait l'Alia, où il y a beaucoup de couples qui vivent de nombreuses difficultés. Et donc, Rav, par rapport à ça, qu'est-ce que le Rav il conseille comment un couple maintenant il peut faire face aux difficultés de l'Alia qui sont des choses auxquelles il ne s'attend pas vraiment. Le terrain est complètement différent. אז בעצם אחרי המלחמה יש המון שרוצים לעשות עלייה או שהם בתהליך לעשות את זה, ואנחנו יודעים שיש תופעה פה בארץ שיש המון זוגים שהתפרקו פה בארץ, אז il y a beaucoup de couples qui se sont complètement éclatés, etc. אז déjà selon le Rav, avant toute chose, Rav, selon vous, c'est quoi la raison qui fait que ces couples ne tiennent pas? לפי הרב, קודם כל, מה הסיבה שכל הזוגים עכשיו מתפרקים, למרות שהיה בסדר בצרפת, או זה היה... תראה, אנחנו היינו בספרד לא כל כך מזמן. אתה זוכר? נכון. On était en France, nous dit le Rav, il n'y a pas si longtemps que ça. Si vous vous souvenez de notre Hachem, et bientôt on espère avec Bekor, maintenant notre Hachem. היינו שמה, ראינו שיש קהילות. אז עושים סעודת שלישית ביחד, עושים אפילו שבתות, ראינו את זה. On nous dit qu'en France, on a vu de nos yeux qu'il y a des belles communautés, de très belles communautés, où dans ces communautés là-bas, ils font Souda Shit ensemble, voire plus que ça, on a eu l'occasion de faire un très très beau Shabbat à la Valois, où toute la communauté s'est réunie, s'est renforcée. Ici, ils arrivent justement, ces Français, ces couples-là, ces familles, et ils n'ont pas forcément de communauté. זה כבר דבר, זה לבד. C'est pas ça en soi, d'arriver de plus avoir de communauté, c'est en soi une raison qui peut expliquer ces couples qui se sont complètement éclatés. הדבר השני שאני יודע שהעולים לארץ ממשיכים לעבוד בצרפת. קודם היה לה בעלה נהדה. עכשיו, אפילו איש הכי, אתה יודע, זה בצרפת. נכון. אפילו, אפשר. Deuxième chose, autre élément que je sais, c'est qu'il y a beaucoup de gens qui font l'Alia, mais qui font de beaucoup d'allers-retours, qui voyagent toutes les semaines, qui voyagent très souvent en France. Et même la femme la plus maintenant extraordinaire, comment elle va tenir maintenant? Il était à ses côtés en France, le mari, et là d'un coup elle se retrouve livrée elle-même. איזה שעה מוכנה שבא לך, תחשוב, אתה נוסע פעם כמה צריכים מתפילות. כן, והיא מדברת מזה עד עכשיו. הלכת. Combien pour un voyage que nous on fait, combien il faut préparer nos familles, combien il faut prier pour que ça se passe bien. Et je dis au Rav que, et même encore après, parce qu'après on nous en reparle du voyage. Des gens qui vont toutes les semaines. דבר שלישי, הילדים לא מוצאים מסגרות, לא יודעים שפה. אתה יודע, אספר על עצמי, טוב? On a dit troisième point, les enfants qui font l'Alia, ils trouvent pas forcément d'institution qui va leur correspondre, et en plus de ça, ils ont un problème de langue, et le Rav dit, tu sais quoi, je vais te parler de mon cas à moi, parce que le Rav lui-même, il a été dans cette situation. היינו במרוקו, היינו, אין, כולנו, אין, מסמרים על התורה, מצוות, עלינו לארץ, אני אספר על עצמי. Quand on était au Maroc, nous dit le Rav,
toute ma famille, on était tous pratiquants, on suivait la Torah et les mitzvot. Et moi, quand je suis monté en Israël, je vais parler de moi maintenant, mon parcours à moi, nous dit le Rav. זה הכל אותנו, משפחות, מה לא מכירים מאחד השני, וממש לא לקח הרבה זמן, שכולנו, כל החיים שלנו, עזבו את כולנו. הייתם משפחות כאילו, היה לכם בהתחלה כאילו בית שלכם, אז הייתם... Et puis, quand on est arrivé, nous dit le Rav ici, ils sont passés de famille en famille, il y a eu le déboire de l'arrivée, de comment s'installer, etc. Et le Rav nous dit que la majorité de ses frères et sœurs, tous les enfants ont quitté le chemin de la Torah. Son père, le Rav dit son père pleurait tous les Shabbats pour ses enfants. Ses enfants n'étaient pas à côté du Shabbat, ils n'étaient pas avec lui, il était tout seul, il n'y avait rien du tout. Regarde les vattes qu'il avait, je crois, sur le Shabbat. Non, il m'a appelé un chez le Rav raconte sur lui-même, parce que lui, c'est ce qui s'est passé dans son propre parcours d'Alia. Ça a pris plusieurs années, jusqu'à ce qu'Hachem nous aide à faire tes chouvas. קשה, הם הביאו אותם, תעשוב, קרים. C'est difficile, mettez-vous à la place de ces enfants, que maintenant on les prend, on les amène ici, ils avaient des conditions de vie, maintenant ils sont dans d'autres conditions, ils n'ont plus leur repère. בזמני, הוא לא היה את שרה של היום. Et le Rav dit en plus, de mon temps à moi, il n'y avait pas le penchant d'aujourd'hui, qui est 1000 fois, 1000 milliards. Aujourd'hui, c'est plus comparable. לא היה, אפילו בקושי היה טלפון. Il n'y avait même pas encore le téléphone à l'époque. Le téléphone à fil dans les maisons, ça n'existait pas encore quand on avait fait l'Alia. מה? בן ראשון. וגם אבא שלכם היה פה, לא היה עושה... עכשיו, ודאי. En plus, les pères doivent être là, c'est pas un père qui fait des retours toutes les semaines que les parents, que פתאום הילד לא רואה את האבא שלו בכלל. אין. אבל לא לזה לבד, Ça, en soi déjà que l'enfant ne voit plus son papa, ça a déjà des conséquences. לכן אז הרבה מאמין מי שבצורה כזאת, שהוא לא יכול לעשות עלייה בלי לעשות הלוך וחזור כל הפעם. ודאי, צריכים שכל הדעת, לחשוב מראש, להגיד לאישה, מסכימה שאני כל חודש, שבועיים, לא יודע כמה, אתה מסכים, מה? תכולה לעמוד בזה, מה? גם גם כספיה, גם... Il faut, je demande au Rav, alors quoi, vous conseillez pas aux gens qui n'ont pas d'autre solution de pas, vous leur conseillez pas de faire la guerre. On va dire qu'il faut peser maintenant le pour et le contre, et voir avec sa femme, et bien poser les choses, et bien dire à sa femme, est-ce que tu es d'accord que je vais faire des allers-retours, est-ce que tu vas endurer, est-ce que tu vas subir en mon absence, est-ce que ça va coûter au couple, à notre foyer. צריכים לעבור, בוודאי לכולם לעלות ארץ ישראל. C'est sûr qu'on a tous monté en terre d'Israël. צריכים שיבוא משיח. Il faut que Mashiach vienne. ממש. ממש צער גדול. C'est une grande souffrance dans tout ce qui se passe, dans tous ces foyers qui se désintègrent dans l'Alia. ממש. Alors, pour la parnassa, il y en a plein il y a toutes sortes de conseils qui sortent. Les gars, parnassa, il y a כל מיני עצות שיוצאות, ששומעים פה ושם, לאנשים שכאילו מתעסקים בציבור. אז מה הרב בעצם, מה העצה של הרב, שנותן שפה יהיה לנו, לעולים, יהיה להם פרנסה כמו שצריך, ומה העצה? עשה שיבוא משיח. C'est pas le conseil pour ceux qui font l'Alia, pour qu'ils veulent parnassa. Le Rav a dit, il faut qu'il y ait Mashiach. תחשוב, מסכן האדם עולה פה. מתחיל מאפס. Alors, il pense à quelqu'un qui fait l'Alia maintenant, qui vient ici, qui démarre de zéro. Bien que je me suis quand même demandé, aujourd'hui, on peut travailler dans le monde entier, il y a beaucoup de métiers qui se font vraiment de par le monde entier. Ailleurs, משתנות היתרון, שאפשר ממש לעבוד בכל העולם. רוב הדברים עושים דרך המחשב, ועם חיבור אינטרנט, וזה יכול בכל העולם. עכשיו, ויש המון, מהקורונה יש המון חברות, שאין להם בכלל משרד.
שינו להם את המון חברות גדולות שיש להם, שזה בשיטה. כי הם לא רוצים, כי סתם שזה עולה. ורואים שבבית שלהם יכולים לעבוד, בן אדם עכשיו יכול להיות באמריקה ולהגיד, אני הולך לחיות עכשיו בישראל. זה לא משנה להם את התמונה. אחר כל הזה, אם היה יכול, מלא פעם מחודש, יומיים, 3, לא נורא. Quelqu'un maintenant qui va voyager une fois par mois, 2-3 jours, c'est pas dramatique. Mais je dis qu'aujourd'hui, avec le monde entier, on peut travailler dans le monde entier. C'est possible avec Internet, suivi d'un ordinateur et d'une connexion Internet, on peut travailler dans le monde entier. Tout le monde travaille comme ça. On a vu de nos yeux Rabbi Ilan qui donne cours sur jeuxdevivre.org et ailleurs. On a vu de nos yeux qu'il était dentiste et qu'il est monté, malgré tout, il a fait au début. Bon, bah, mais quelque chose, il y a un chamour, il y a 3 שבועות על 4. 3, יום ראשון, יום חמישי, 3 פעמים בחודש. בהתחלה. כמה חודשים ככה הוא עושה. Au début, lui, il avait carrément, j'avais jamais vu ce niveau d'aller-retour, il faisait 3 allers-retours par mois, 3 semaines sur 4, il était en France. Il a eu le mérite de faire Idbo des doutes, de se rapprocher d'Idbo des doutes, de se rapprocher de la Emouna comme il faut. Et maintenant, voilà, il fait plus d'aller-retour. עכשיו הוא לא עושה. צריכים לקרב את כולם לאמונה, התבודדות. כן, זה בעצם אוקיי. כשאנחנו שומעים עצות, תעשו אולפן, זה לא יעזור. בן אדם שצריך שיהיה לו בעיה של פרנסה, שידבר, זה לא יעזור לו. כמו שאמרת, שיבדוק, אם הוא יכול לעבוד בארץ, להיות... יש אפשרויות, המון היום, המון. Aujourd'hui, voilà, מצרפת אפשר להכין כלי שהוא כבר משם יכול, זה אפשרי. On peut aujourd'hui se préparer avec les technologies actuelles où il y a beaucoup de sociétés qui travaillent maintenant en télétravail. Ça existe, c'est très répandu dans de très grosses sociétés, sur des très gros postes. On peut aujourd'hui trouver des solutions. On peut trouver, ça existe. Il faut chercher avec un ordinateur, avec un truc. Chercher ce qu'on peut apporter. Et le Rav, comme il a dit, il faut travailler la Emouna. C'est que aussi, c'est comme je dis, Rav, כי המון אומרים, העיקר תעשה אולפן. לא. העיקר תכין לך, אני מדעתי, תכין את האמונה שלך. כי השפה לא יעזור לך להתגבר ולהילחם. L'essentiel, on entend beaucoup de gens qui se font tout le pan, apprenez la langue et il faut s'intégrer. Non, moi je dis de ce que mon vécu à moi, de ce que j'ai appris du Rav, préparez-vous dans la Emouna, parce que tu vas savoir parler hébreu, mais les épreuves vont venir, tu vas pas réussir à les encaisser. Par contre, quelqu'un qui a la Emouna qui est préparé, même s'il a pas la langue, il va encaisser. Oh, shalom. מכל הכיוונים תביא משיח. Maître du monde, Rav. Dans tous les endroits où on regarde, par tous les angles où on regarde, fais un Mashiach, s'il te plaît. Alors il faut, voilà, si Dieu veut. Mais, אבל הרב, quelqu'un, מי שעכשיו באמת עובד על האמונה, עושה התבודדות, עושה חשבון נפש. מי שיש לו את הדרך של אמונה והתשובה, יש לו את השם, השם נמצא בארץ, יותר ממוחר. Je demande au Rav maintenant, parce qu'on entend plein de conseils techniques, faites comme ça. Je demande au Rav, celui maintenant qui fait de bodedot tous les jours, qui travaille sa émouna maintenant, qui fait son cheshbon nefesh, qui fait tchouva, qui vraiment il se renforce. Le Rav dit lui, celui-là, il a Hachem avec dans sa main. Et il faut savoir que Hachem il est encore plus présent en Israël qu'en dehors d'Israël. Donc il a rien à craindre. Donc c'est pas une question de... כן, זה מה ש... כי זה לא עניין של השתדלות, אנשים מדברים רק על ההשתדלות, כי זה תלוי בזה. Les gens ils disent que ce sont les efforts, la préparation qu'on va faire sur là, c'est faux. שלום בית זה שווה אמונה. אם אדם יש לו אמונה, יש לו שלום בית. On nous dit la paix conjugale, ça signifie avoir la émouna. Quelqu'un qui a la émouna, il a la paix conjugale, on t'a pas la émouna. C'est pour ça que t'as pas de paix conjugale. Je parle moi-même, perso. זרת השם. Alors voilà, il faut faire là-bas, צריך להדריך אנשים, מה זה השתדלות אמיתית? מה זה השתדלות אמיתית? הם טועים. בן אדם עושה כל הכוחות לבית כזאת, מזוזה כזאת, ואולפן. ובסוף נמצא בלי בית, ובלי אולפן, ובלי... faut mettre les efforts au bon endroit. Il y a plein de bons conseillers, on sait qu'ils sont bien intentionnés. אבל לו עיקר c'est la אמונה, לו עיקר זה דבר השם. והמון אני שומע, כשאני שומע את כל היועצים האלו, אני לא... קשה לי שאני לא שומע את השם. Je comprends que vous voulez donner des conseils terre à terre, mais c'est bien, sans Hachem, on peut rien faire. ואני יכול להגיד, היה לי קשיים, אבל היה לי את הליווי שהרב נתן לי עם ההתבודדות, שזה... Je peux même témoigner des difficultés que j'ai dans mon alia, mais du fait d'avoir התבודדות, de se battre, de demander, d'avoir aussi un rave sur qui on peut s'appuyer, je demande des conseils, c'est ça qui m'a sauvé. אם לא היה לי את הרב,
הייתי עוזב ארץ ישראל מזמן. בוודאי. moi j'avais pas eu le רב pour mes conseils, pour prendre conseil aussi, זה גם בעיה רב, אין להם רב. גם מי שיש לו רב, זה עדיין הרב שלו, כי הוא אומר, הרב אומר משהו שאני מסכים איתו. עושה, לא מסכים, הרב אמר את זה, אני לא מסכים, אני לא... Les gens aussi ils ont pas de rave. Avoir un rave, c'est pas j'écoute mon rave quand ça me plaît et que ça me convient. Ça c'est pas avoir un rave ça. C'est toi le rave toujours, c'est toi comme Esav. Non, avoir un rave c'est que le rave il me dit même ce qui me plaît pas. Moi le rave il y a des choses qu'il m'a dit que Bémet je voulais pas faire, c'était pas du tout ce que j'avais imaginé. Mais il m'a dit de faire. Et je peux vous dire que le fait d'avoir écouté le rave, personnellement c'est ce qui m'a sauvé que je suis resté en Israël. C'est sûr que je serais parti d'Israël. בעזרת השם. אני בטוח לא הייתי פה, זה בטוח, לא הייתי עוזב, בטוח, 100%. מצבים שלא ציפיתי מהחיים שלי. הפתעות פה שקיבלתי שלא... חז"ל אומרים, ארץ ישראל נקנית בייסורים. כן, זה לא צחוק, זה ממש... Moi, j'ai eu des difficultés ici que je me serais jamais imaginé. À ce moment-là, je savais pas eu le Rav qui m'avait conseillé, qui m'avait guidé. C'est sûr, j'aurais quitté Israël. Et le Rav nous dit que c'est écrit dans son nom. Nos maîtres, ils disent que la terre d'Israël s'acquiert avec des souffrances, avec des épreuves. Et c'est pas une blague. Bémet, il faut se préparer à ça. Que oui, c'est tellement grand d'habiter ici. Il faut avoir une communauté. Il faut faire le travail de la Emouna. למי הרב יכול להבטיח שאם עושה עלייה, יהיה לו, יצליח. לדעת הרב. מה ההגדרה של עלייה מוצלחת? הם ילדו המשפחה כולם בגן אמונה. אולי מאוד בגן השלום. ויעשו... הוא יעשה כל יום שעת בודדות. אז 3 דברים. לא. זה כבר יש לו בסיס טוב. Ouais, je demande au Rav, est-ce que le Rav il a une définition de ce qu'une alliance réussie? Est-ce qu'il y a une garantie de... C'est quoi la recette pour faire une alliance réussie? Le Rav a dit 3 choses. Il faut que toute la famille, donc le mari, la femme, les enfants, tout le monde, apprennent le jardin de la foi. Étudie le jardin de la foi. Que le mari en particulier, il étudie le jardin de la paix. Et qu'il apprenne à faire... Abal spécifique, et que le mari, il apprenne à faire l'ordre de doutes. Si déjà on a ça, la moitié mishto adain lo ça ou si déjà l'homme, lui, il a essayé de transmettre à la famille le jardin de la foi. Il a étudié en plus de ça le jardin de la foi et le jardin de la paix. Et qui fait maintenant son ordre de doutes. Déjà, on a quelque chose de très solide dans la main pour réussir la guerre. אתה יודע, אשתך גולמה, כמה לא עושה דודות. נכון. הרב dit, tu sais, toi-même, ta propre femme, elle fait pas de doute, נכון? אתה חי באמונה. יש לך כוחות לעבור את הכל. Quand tu vis avec Emouna, tu fais de doute, c'est ça que ça te donne. Alors, tu peux, t'as les forces de tout passer. De tout passer. Et puisque ça arrive, quand on sent que c'est difficile, moi ça me rappelle que j'ai pas assez, forcément là, j'ai pas assez prié. כשאני מרגיש שזה מאוד קשה לפעמים, שמרסקים אותי, אז אני מזכיר לי, לא התחזקתי באמונה כראוי ולא עשיתי התבודדות כראוי. quelqu'un qui fait יפה אין, il est... ברוך השם. יש לנו גם דוגמאות של אנשים חבר שלנו אהרון, שעובד, ואנחנו רואים קירות שנופלים. On voit des gens qui travaillent, la Emouna, avec des gens de cas qu'on s'occupe difficiles. Problème de couple difficile, qu'il y a des murs qui s'abattent. גם אילן, רבי אילן, il va à Zugot, שהיה, זה היה גמור, נגמר. רבי אילן, d'ailleurs, si vous avez besoin d'aide, Rabbi Ilan, il s'occupe aussi de plusieurs couples. On a un service, si Dieu veut, qui va s'appeler SOS Shalom Bayit. Et Rabbi Ilan, il s'occupe de plusieurs couples où c'était fini, foutu. Justement avec l'Alia, etc. Et Baruch Hashem, maintenant aujourd'hui, ces couples tiennent. Zugot, שהיו ניסיונות גדולות. אנשים שהיו עשירים בצרפת. שפה הגיעו לפת לחם. אנשים שהיו כאילו מרוויחים טונות, ופה זה ודאי עושה... גם לבעל, זה כאילו מרגיש שהוא... כלום, ממש כלום, בעבודות. ברוך השם, מקווה לאמונה, אין, הרב אין פטנט אחר בסופו של דבר, אין מה, גם מי שלא רוצה לעשות עלייה, מי ש... Il n'y a pas d'autres solutions, c'est רק לאמונה, je dis la vérité. וגם מי שלא עושה עלייה, אין לו פטנט אחר, לא משנה, שעושה, שלא עושה. אי אפשר לחיות בלי השם. C'est impossible de vivre sans Hachem. השם זה התבודדות. Hachem, vivre avec Hachem, c'est faire התבודדות. Ça, faut que ce soit clair. Dans le livre à travers Chanfaré, il leur avait dit, celui qui parle avec Hachem, alors il croit en Hachem, celui qui parle pas avec Hachem, il croit pas en Hachem. זה הפתגם המפורסם של הרב, מי שמדבר עם השם, נאמין בהשם שלא מדבר. שנזכה שיהיה התחזקות ענקית, בעזרת השם. Alors, כן. אז מישהו שואל, quelqu'un nous pose la question, donc un homme qui a eu des grands problèmes de Shalom Bayit, Baruch Hashem qui s'est renforcé dans la foi, dans la hitbodedut, etc. Maintenant qui est en train de finir le jardin de la paix, et il nous dit, est-ce qu'après le jardin de la paix, je dois aller au jardin de la pureté, ou est-ce que je dois revenir sur le jardin de la foi que j'ai lu à moitié? Attention, sachant que le principal où je dois travailler, c'est Shalom Bayit aujourd'hui, c'est ça ce que Ravi m'a dit. אז התלמיד שלכם שואל שהיה בעיות קשות בשלום בית, ליווינו אותו,
אז הוא כמעט עכשיו אומר שאני כמעט מסיים את ההגן השלום, ואני רוצה לדעת אם אני צריך עכשיו ללמוד את בריתי שלום, או אני צריך לחזור לגן האמונה שלא סיימתי אותו, אני עשיתי רק חצי, כי הרב אמר לו בתוך התהליך, עכשיו שתתרכז בשלום בית, כי זה הניסיון שלך, ולהדגיש שהבעיה שלי עיקרית, עכשיו זה שלום בית. אז מה הרב מציע? בגן האמונה, בגן השלום. שתיהם. אז בריתי שלום לא, וזה לא... אז ז'אן לפה, ז'אן לפה, דבר. אז צריכים את הכל, אבל... יפו עבור טוב, נכון, זה ה... אבל זה ה... כן, זה הדרך. ואחרי, אז הוא עושה בגן השלום, בגן האמונה, ואחרי זה? אני רציתי לא ידעתי לו, כי אני בדרך כלל אומר בגן השלום, בגן האמונה, בגן החוכמה, בזדיח, התודות, ואחר כך בגן השלום, מה הרב אומר לו? צריך לשנות את זה, או זה... להחזיק בגן האמונה, בגן השלום, ובעזרת השם, תחזק להתפלל שיהיה לו כל יום שההתבודדות. יש לו עושה כל יום שההתבודדות. לא, גם לא. אני יודע, כי זמן לפה, ברוך השם, זמן לפה, זה ברוך השם, חזה השם. תודה רבה, עבוד השם ושתו שגרון הצלחה, הנקרון שלום בית, בעזרת השם. אז זה לברך את כולם, צריכים כולם להתחזק ללמוד הספרים, ולהפיץ הספרים, את החובות. זה הצלה של הדור, זה לא, זה אני אומר, מי שיש לו את זה, יש לו משיח שלו, פרטי. Je bénis tout le monde, que vous soyez tous des diffuseurs. On doit tous se renforcer dans la Emouna. Il faut savoir aujourd'hui que c'est livré. Et le livre que le Rav a écrit, c'est la solution, c'est la délivrance de notre génération. Et le Rav nous l'a précisé que tout celui maintenant qui va avancer avec ces livrets-là, ces livres-là, c'est comme si qu'il aura son propre machère personnel qui va être à ses côtés. זאת אומרת שיש לי את המשרשי, זאת אומרת שיש את כל הישועות שלי, מה זה? אני כבר בגאולה כאילו, זאת אומרת? Voilà, c'est que tu es déjà en délivrance, c'est déjà toi à ton niveau personnel en délivrance. אז bien, זה רגבי. בעזרת השם. כולם יזכו לחיות באמונה, ממש, כולם שצריכים להפיץ עוד אנשים. כל אחד יכול להיות כבר מי שזו, כמו שפעת עליי, כמו הוא יכול כבר להיות רק והוא גדול. שעושה סדנת, כן. למד חצי גן האמונה, כמו יכול להיות רב גדול. Comme le Rav nous dit maintenant, chacun, on peut se renforcer, on peut diffuser. Et comme on a parlé du cas maintenant de ce monsieur qui s'est renforcé en Shalom Bayit et qui a dit le jardin de la paix, et la moitié du jardin de la foi, il dit maintenant lui, déjà il peut aussi lui devenir un grand Rav maintenant, pour diffuser. תספר להם שיש לכם סדנה, כזו, אז כזו אצלכם, ללמוד. On a en tout cas pour ceux qui ont des problèmes de Shalom Bayit ou même d'autres choses, on a au sein de nos sites des formations. Vous avez une possibilité d'être accompagné par un des élèves du Rav justement pour pouvoir faire face, pour pouvoir accomplir, pour pouvoir vivre les enseignements, pour pouvoir justement sortir. Il n'y a pas de, comme le Rav le dit très souvent, il n'y a pas de couple qui ne peut pas réussir. Il n'y a que des couples qui n'ont pas été bien orientés. D'accord? Donc vraiment, il n'y a pas de coup perdu. Même pour l'éducation, quelle que soit votre situation, quel que soit votre problème, tournez-vous vers nous et vers Hachem, on verra pour vous, comment vous donner les meilleurs médicaments adaptés, les médicaments spirituels du Rav adaptés pour votre situation, vers Hachem. Merci Hachem. Chazak et Chazak.